Turo mo. Hello. Hello. Anong shape? Ito naman. I. Anong color? Red. Red. Ito? Wow. Oblong. Anong color? Purple. Galing. Ito? Joy. Triangle. Anong color? Black. Galing. Ayun. Ito. Red. Ano yan? Star. Star. Ito. Violet. Anong color? Anong color daw nun? Ito Pink. Pink. Anong shape niyan? Egg. Hindi. Ano boy? Ano mo na shape nun? Square. Fish. Yay! Oh, abay ka, Jojo. Bye. Abay ka, Jojo. Bye-bye.